Untuk menyambut bulan suci Ramadan ini, Bunda, banyakki menguasai ilmu, mengetahui ilmunya puasa. Jangan sampai tama si Ramalang melo sigi makkutana, "Ustaz, iyaro ko mappuasa ki, Ustaz, na yellupai manrewe, Ustaz, cappuni dua penne nappa ningerrang, assaga puasa, Ustaz, atau de'?" Ya. Dua penne ni cappu nappa maringerrang. Assaga puasa, Ustaz? Latihan memenni massidekka. Ya, ko loki masigie, Bunda, jangan lupa bawa. Bawa moki duitta 2000. 2000 na jolo. Iyarega iya ko engka di Pattimura ko bolata, iyana tu jolo tabawa di Pattimura. Terus masa di Pattimura? Di 1000 iyana tu jolo tu. Latihangi. Latihan memenni massidekka okko Paskas. Oke, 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 oke. Engka muka celeganna Paskas, oke. Petabe, Bunda. Yo, iya kate. Maloppo gembokna. Pak maega panga. Latihan memenni massidekka okko celenganna Paskas, Bunda. Iya. Insya Allah, iya tu tapattama ya. Iya. Ayo, Bu. Aga persiapatta melo sambu iya Ramalangnge? Iya? Oh, mega ni? Oh, iya, aga-aga ro. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2 bulan sebelum masuk bulan Ramadan, millau doang memenni Nabitta. Iyaro Nabitta 2 mpuleng sebelum tama Ramalang, Bunda Besti. Oh, Besti. Oh, melo mi obbi Besti. Tapi Bunda Besti, tapi kamera ada di tengah-tengah kita hari ini. Insya Allah, iyana pengajiatta iya essoewe 10 tahun, 20 tahun yang akan datang, wedding mopi naita anak appota. Kenapa? Insya Allah bisa dilihat lewat YouTube. Makanya tabe iya ko istirahat-istirahat ki, makatenniki HP Bunda Besti, jangan lupa buka, ketik Nukman Besti. Masya Allah. Ayo, Bu. Kemana mo HP tata? Iya. Ketik Nukman Besti. Taketik memang nih. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Subscribe maksudnya. Saya doakan yang mensubscribe channel Nukman Besti, insya Allah saya doakan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Yang mensubscribe saya doakan, insya Allah masiga illo Mekah. Iya. Pole manenni ga Makkah? Pole manenni Makkah, Bunda? Oi, tabe, Bunda. Iya. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Taala lo Makkah? Iya, iya, iya. Iyana hikmahna he. Majelis taklim ki esse. Tabe, Bunda, de'na yang manenna to megai dui'na itu yobbi okko Puang Allah Taala. Tania to megai dui'na itu lo Makkah tu, Bunda, tania. Tau yobbi mi ko Puang Allah Taala iya tu lo Mekah. Namu mega duita ko de'no miki Puang Allah Taala di toto jokka. Mapa nangka Ustaz? Iya. Meloki contoh. Sideppe bolaku Bunda Besti. Ega paga duita tellu tingka bolana mega otona. Lettu makkokkoe depa nangka nalo Mekah, mapa nangka Ustaz? Cina. Cina memang itu, Ustaz. Iya. Oke, pale. Silessuretta pole Sidrap, Bunda. Kurang lebih 30 tau. Wattunna musim haji, aji wiga makkokkoe, de' naji. Magi? Okkoi Jeddah isure lisu. Nasaba ilegalli, ipabbango-bango mi okko travel. Makanya hati-hati toki ko meloki lo Makkah. Iye, melo gamaki lo masiga lo haji, makkedai patrapelle bisa bayar sekian-sekian. Wedding jaji napabbele-bele mi. Iya. Ada yang bayar 280 juta, ada yang bayar 300 juta. Ternyata kasi de' nalettu Makkah, naisure rewa. Tabe Bunda, iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Taala lo Makkah, tabe he. Yang pertama, iyana tabawa lo oleh-oleh lisu e, Setiap massempajangi Bunda di sujud terakhirta, jangan angkat kepalata sebelum membaca doa ini. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalai, Bunda. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Agaro? Itu jene suruh laki paja. Meloki ka mangarisang, meloki mangarisang? Oh, detto. Takkai, takkai. Jadi tabe Bunda de, setiap ki massempajang, massempajang sunna togi, massempajang parellu togi, di setiap sujud terakhirta Bunda, jangan angkat kepalata sebelum kita bermohon kepada Allah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ai, de'na je na yulle makkapalai, Ustaz. Mappikkiri gammaki yawa sujue. Purani mabbarasalla pui maddepa to menre nasaba ipikkiriki wi ero padongangnge. Kara, kira Pak Guru akhir Ustaz mestiro. Allahumma barik lana fima razaqtana. Doa makasih sendara baca. Jadi, Ustaz, wedding ga ipabbahasa Indonesia? Bisa. Wedding ga ipabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ga ipabbahasa Inggris, Ustaz? Yes. Ini mani. Wedding ipabbahasa Ogi, Bunda. Apa bahasa Bugisnya, apa bahasa Indonesianya? Ya Allah, berikanlah kami rezeki, Allah, di sujud terakhirta, iya. Iya, Puang, talengnga kasi dalle, bara wedding kasi lo Makkah. Iyanaro poncokna. Tapi aja tapalletoi lila, Bunda. De. Aja tapalletoi lila. Maksudna aja talappai. De, aja tapoi la makkada, "Eh, Puang, talengnga dalle, weh." Tabe. Ilaleng atimi. Nasaba panna-panna massempajangi, nangka bahasa Indonesia, engka bahasa Ogi, de nassa sempajangnge, Bunda. Jadi, ilaleng ati. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana. Ibaca doa sujud yang ketellu, nappa ibaca laleng ati iyaro. Iya. Tabacani laleng ati. Ya, akkoro. Laleng ati. De yusse pagguruakki, Bunda, nasaba ilaleng ati. Iya di, tapau ilaleng atitta makkada, "Eh, Puang, alengnga kasi dalle bara weddingnga lo Mekkah." Engka mopa ka maponcoi naro, Ustaz? Napaguru kita panritata, engka mopa. Aga ipau? Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Eh, Puang, meloka lo Mekkah. Tapi, yang kiribu, Nak. Biasa kulupa saya ceramahku kalau anak ada anak ribu. Tapi Bunda, de, iyanaro tapau. Eh, Puang, meloka lo Mekkah. Ini, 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 ini. Di sujud terakhirta, Bunda. Di, tapahani? Tapahani? Jadi, ibacani doa makangnge. Pada ita ko degaga je beppa melo yanre matu ya. Oh, kamu. Oh, kamu. Pada ita tattalo makkada kai. Ampai loyo-loyo kecce de maccarama ya makkada kai. Namuje wai de to je gaga sedding mitai. Oh, ada, ada. Ya. Oke, iya, iya. Iya, matu. Kemudian tabe, Bunda. Jadi, iyanaro tamalka de, ko melo ki lo Makkah. Iya. Kemudian, aga paddoanganna Nabitta? Apakah sela-sela to? 2 bulan sebelum masuk Ramadan, millau doang memang ni Nabitta. Aga paddoanganna Nabitta, Bunda? Allahumma barik lana. Ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. 2 bulan sebelum tamai, apa mulai ke uleng Rajab sampai di bulan Sya'ban, de nangka napappisawi Nabitta tuli naellau ko Puang Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh, Puang, tapabbarakkai kasi umurukku ko uleng Rajab, Puang. Tapabbarakka toi umurukku ko uleng Sya'ban, Puang. Wa ballighna Ramadan, eh, Puang, pasiruntuka kasi sibawa uleng Ramalatta, Puang. Ini yang selalu dimohonkan oleh baginda Rasul. Iya. Jangan sampai taseng aleta makkada sehat-sehat kina tadapi uleng Ramalang. Oh, belum tentu mesti. Iya, okko mutotu jokkata, jokkata, wih. Iya, resengnge matea bunda de. Okko mutotu jokkata, jokkata, na umum kasi pukatte okko masigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi. Iya. Makanya selalu kita bermohon kepada Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh, Puang, pasiruntuka kasi sibawa uleng Ramalang ta, Puang. Kenapa? Begitu istimewanya bulan Ramadan. Nabi sendiri selalu bermohon. Apakah Nabi ingin masuk surga? Tidak. Apakah Nabi akan diampunkan dosanya di bulan Ramadan? Tidak. Nabi tidak punya dosa, Nabi sudah dijamin masuk surga oleh Allah. Tapi masih selalu bermohon kepada Allah. Apatah lagi di to mega dosata. Iya, de'gaga pa jaminan tamaki suruga. Makanya selalu bermohon, Bunda. Setiap massempajang sunnah kia, puraki massempajang parellu ga, tuli taillau ko Puang Allah Taala, Puang, pasiruntuka kasi uleng Ramalang ta. Iyanaro, pada tole pikkiriki maneng ero, iya, se makkada, taba barakke umuruku, uleng Rajab, uleng Sya'ban. Iyanaro tapudangi Puang Allah Taala, Puang, pasiruntuka kasi uleng Ramalang ta, Puang. Pasiruntuka, Puang, pasiruntuka. De, Bude? Tapahang, de? Tapahang ni? Jadi, makkoniro. Jadi, tabe Bunda, yakko masussa-sussa pakkalinoangnge, masussa-sussa perasaangnge, banyak-banyaklah bersalawat. Salawat itu akan memberikan cahaya, pancaran cahaya dalam kehidupan kita. Jadi, yang pertama, untuk menyambut bulan suci Ramadan ini, Bunda, banyakki menguasai ilmu, mengetahui ilmunya puasa. Jangan sampai tama si Ramalang melo sigi makkutana, "Ustaz, iyaro ko mappuasa ki, Ustaz, na yellupai manrewe, Ustaz, cappuni dua penne nappa ningerrang, assaga puasa, Ustaz, atau de?" Ya. Dua penne ni cappu nappa maringerrang. Assaga puasa, Ustaz? Iya, assaga. Tapi ai, iya ko dua penne. Iya. Iya ko mattombo-tombo ni nappa ni naingerrang ai. Curiga ka iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, kalau seseorang dalam keadaan berpuasa, ya Rasul, lalu kemudian manre nallupaiwi," makkeda Nabitta, pada saat dia ingat, hentikan makan itu, lanjutkan puasanya, sah puasanya. Dek. Jadi biasanya itu hari pertama, Bunda, biasa lupai. Ya. Biasa lupai nappa loki manre, loki minung. Iya. Tappa cappu-cappu mui jolo kopi ya, kayak itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi harus tahu ilmunya, Bunda. Kata Ibnu Taimiyah, sesuatu ibadah yang tidak punya ilmu, maka peluangnya sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majjenneki, Bunda, majjenneki tabe, walaki pakkabarakanna ye, majjenneki tanpa ilmu, tabe. Aga ilmuna jenne? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna jamaahna Masjid Taqwa Cempatoa. Iya ko meloki totongangi. Aja mura-mura na, biasa wallupai ceramahku. Iya ko meloki massempajang, makkeda Puang Allah Ta'ala, ada empat yang kau harus perhatikan, kata Allah. Apa itu? "Fa'aghsilu wujuhakum," basuh mukamu. Yang dimaksud dengan muka adalah semua batas yang ditumbuhi oleh rambut. Ini yang dimaksud dengan muka, itu ilmunya. Tapi yang ketua biasa majenne. Tabe, de nassa jenne ta iya. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq." Dari tanganmu, kata Allah, dari jari-jarimu, dari tangan yang depan, isorong ilo monri. Tapi yang katoto majenne. Tayo, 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 mundai. Ya. Iya na paddissengenna jenne. Ilmunya berwudu itu, "Wa aidiyakum ilal marafiq," dari ujung tangan sampai ke siku. Jadi artinya, yale ruwaye nappa isorong lo monri. Iya ko makkoi ki, he, tabe, tabe, tabe. Berarti dari siku ke tangan iya maksudnya. Itu nang ketemu korom dah? Oh iya, alhamdulillah. Inilah gunanya selalu ikut bermajelis taklim. Iya. Kemudian, "Wa amsahu ru'usakum," makkeda Puang Allah Ta'ala, basahi rambutmu. Kata Imam Syafi'i, namu tellu lampa Nabi lua. Assani, jenne. Tapi yang kato tau biasa, malai wai, nappa nasoro lo monri, nappa na putarasi, nappa nala deccolinna. Cocok mato. Iya. Wa arjulakum ilal ka'bain. Nah, iya, iya, iya. Maega ni kai. Wa arjulakum ilal ka'bain. Makkedai Puang Allah Ta'ala dari ujung kaki sampai mata kaki. Yapo idi ko majenneki. Kabiasa ki makkoro de. Tabe, tabe, tabe. Nasaba de na to melo masussa pakkoi ajewe, makko. Tabe, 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 Bunda, de. Tabe, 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 tabe. Inilah ilmu. Wa arjulakum ilal ka'bain. Makkeda Puang Allah Ta'ala, parentana Puang Allah Ta'ala itu jenne eppa. Tapi ditambahi oleh ulama kita, yang pertama adalah niat, dan yang kedua at-tartibu wajibun, wajib pitaratte. Maksudna taratte wajib, lima jolo, nappa muka, nappa tangan, nappa rambut, nappa kaki. Iya, itu yang dimaksud dengan at-tartibun wajib. De na cocok ajewe jolo nappa rupae. Ini semua ilmu. Jadi ilmu puasa juga ada ilmunya, Bunda. Rukunnya puasa itu ada, ada yang mengatakan tiga, ada yang mengatakan dua. Iya. Yang tiga itu, yang pertama adalah niat. Yang kedua tidak makan dan minum. Yang ketiga tidak bergaul dengan Ibu. Bergaul dengan suami. Jangan sampai di bulan puasa, iya. Ustaz, bercumbu rayu dengan suami. Tabe. Kalau itu ada nafsunya, Bunda, tabe. Iya, Pak, di sana nih. Di sini, di sinilah ilmunya puasa. Iya. Tahan-tahan moi je jolo uleng Ramalang. Wenni pi. De? Iya. Tapi kalau tanpa nafsu, tidak, de to kita bernafsu, dia masalah. Iya. Makanya itu panrita, iya mi ko bernafsu ko. Weddingi membatalkan puasa. Iya. Iya ne ragu-ragu kayak botting parue. Engka botting paru ko wilayahku, kebetulan imang okko Al-Falah Kampung Garasi, Ibu. Setiap mappakawing iya uleng Syabbangnge tuli uparingerrangi makkaragai. Akkaritutu ko na. Magi Pak Ustaz, akkaritutu ki na dega mamulle perrengi ku uleng Ramalangnge assona, assona, assona. Barang siapa yang berhubungan istri, berhubungan suami istri di bulan Ramadan, siang, maka dia akan kena kafarat berpuasa 60 hari. Itu, itu, itu. Ya ko ciceng? Ya ko kedua? Iya. 60 hari kafaratnya, hukumannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hati-hati. Kemudian, syarat sahnya, syarat wajibnya puasa itu harus orang Islam. Jadi, ko engka tau de'na mappuasa, berarti wedding jaji tania tu selleng. De? Kemudian, tau sehat pa. Kalau orang gila, de' nakennai wajib puasa. Jadi, ko engka tau de'na mappuasa berarti, ya? Iya, tau gila itu. Magai nasaba de' mato nakennai hukum puasa itu tau jangengnge. Iyami tau waras e nakenna. De, jadi inilah giat-giatnya menyambut bulan suci Ramadan. Selain dari, oh ya, bicara ini waktu, 5 menit. Yang pertama adalah niat, ilmu. Yang kedua adalah riadah. Iya nih ya, Bunda. Apa itu riadah? Latihan. Latihan memang nih, kue. Khusus di bulan Sya'ban ini, berlatihlah untuk membaca ayat suci Al-Quran. Nasaba biasa lebba ko mai lo ditama Ramalang, ko tama ni Ramalangnge, biasa hari pertama mi atau bersemangat membaca Quran, de. Wah, wettunna pertama puasa, masya Allah, ya ala Quran itetteng. Sisenna hari kedua, de, nanangka nabukai, lettu malleppa tau e. Biasa giga? Iya tabe, Bunda. Jadi, latihan memang ni makkokkoewe. Iya ko de taulle patemmai Qurangnge makkokkoewe siasso, seddi tona geso. Tassemua seddi geso. Iya seddi juz. Iya ko de taulle patemmai seddi juz, Bunda, silampa tona. Tabaca setiap hari. Iya ko de tolle baca silampa, setengah halaman tona. Iya pale ko de tolle mopa baca setengah halaman, sitengah galung tona. Iya pale ko de tolle mopa tolle baca setengah galung, sibarisi tona. Ko pale ko de tolle mopa bacai sibarisi, siddi tona ayat, lakuttu. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Atinroni. Memang ije itu tabe cobaannya membaca ayat suci Al-Quran itu, Bunda, luar biasa deh. Deh. Tuli meloki je matinro, nappaki mannia melo mabbaca Quran, si mangale-ngaleta tu. Di? Ibu di? Memang itulah ujiannya Allah. Syaitan datang mengganggu kita saat kita ingin berbuat baik. Iya. Setan selalu hadir ketika kita ingin berbuat, beribadah kepada Allah. Mangkalingaki lagi ceramah, Bunda, luar biasa setan itu mengganggu. Iya. Bagaimana caranya setan mengganggu orang yang mendengarkan ceramah? Naburrungi matanna to maringkalingai ceramah. Makanya tuli cakkaruddu. Pappisau dia itu selesai, cili, matu, cili, matu, cili. Ternyata itu adalah kerja syaitan, Bunda. Dek, syaitan membawa paku yang namanya paku syaitan. Nataro ko yawana buri'na to maringkalingai ceramah. Jadi makanya ko engka to maringkalinga ceramah, na pura si kisu lo kanan, kisu si lo kiri, nakennani tu pakunna setang. Hati-hati ki, Bunda, itulah cara setan mengganggu kita. Iya. Jadi, riada latihan memenni baca Quran, latihan memenni massidekka. Ya, ko loki masigi, Bunda, jangan lupa bawa moki duit ta 2000. 2000 na jolo, iyarega iya ko engka di Pattimura ko bolata, iyana tu jolo tabawa di Pattimura. Terus masa di Pattimura? Di 1000 iyana tu jolo tu. Latihangi. Latihan memenni massidekka okko Paskas. Oke, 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 oke. Engka muka celeganna Paskas, oke. Petabe, Bunda. Yo, iya kate. Maloppo gembokna. Pak maega panga. Latihan memenni massidekka okko celenganna Paskas, Bunda. Iya. Insya Allah, iya tu tapattama okko celenganna Paskas, itulah yang akan menjadi penerang nanti dalam kubur kita. Iya. Burukni buku-bukutta, Bunda, assolo mopi appalangnge magi, iya tu duit tapattama okko Paskas, siare-are santri, hafiz-hafizah yang makan kita punya uang itu. Pakkapala Quran itu manre, Bunda. Iya. Dinikmati oleh anak-anak pesantren, anak-anak panti asuhan. Setiap mereka berdoa, dia selalu mendoakan kita. Iya. Burukni buku-bukue, Bunda, wedding jaji nallupaini keluargae, tapi massolo mopi appalangnge loki buru tamagi, puraki mappatama dui okko Paskas. Bu. Mancaji orang tua asuh moki okko Paskas. De'pa? Tabe, Bunda, de', tabe, mapparingerra kai, mapparingerra ma, Bunda. Cukup 25.000 per bulan, Bunda. Iya. Oh iya, dituju nasiaga harus. Tania tuju 1000 siesso. 800 na rupiah lebih. Iya. Magai? Elok-elok enre, Bu. Oh, melo ni tala beppa e. Oh, melo ni tala beppa e. Oh iya. Jadi makkoni ro pale, Dek, nasaba melo nakke manre beppa. Hah? Nana lo monri ni jere? Hah? Iya, jadi tayo unda, Dek, riada latihan memenni. Iya. Latihan ki massidekka, Bunda. Iya. Biasa mokki mappatama dui okko celenganna masigita. Oh, alhamdulillah. Iya. Tabage-bage mui sedekkata, Bunda, loki ko tu jokka-jokka, engka kasi anak-anak panti berikan. Ada anak tahfiz. Iya, ko de pale tu melo mareppa okko bana ki masigita. Patami okko celenganna masigita. Tapatami okko celenganna tu Paskas. Alhamdulillah. Iya. Namuto 1000. Tabe, Bunda, apa kata Allah? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl ayati ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaahna Masjid Taqwa Cempatoa, sebelum engkau meninggal dunia, assidakka memang nako, angimpa memang nako naseng Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba iya ko to mate ni, Bunda, jangankan orang yang bersedekah, jangankan orang yang tidak bersedekah, orang yang bersedekah saja nanti menyesal nanti di alam kuburnya. Apa kata Allah? Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Orang yang sudah meninggal dunia akan bermohon kepadaku, kata Allah, untuk dihidupkan kembali. Siddimi tujuanna. Naillau ko Puang Allah Ta'ala, melo illisu massidakka. Oleh karenanya, Bunda, tabehe, sebelum kita menyesal di hadapan Allah, mangimpa memenni, massidakka memenni, tassidakkanni tu dalle pura nalekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, pahala yang pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti di alam kubur, tidak ada lain kecuali appalanna sidakkae. Itulah sehingga orang yang meninggal dunia, naillau yako Puang Allah Ta'ala ipatuo cinampe untuk bersedekah, bukan untuk sholat. Makanya sebelum kita menyesal di hadapan Allah, assidakka memenni, Bunda. Deh, Ibu, assidakka memenni. Na iyatona ja idi yako meloki lo masigie, tuli pileru di kaminang biccu e di, Bu di? Ayo, Bu. Tuli pileru di kaminang biccu e. Hah? De. De to kaga ko. Okko mi tu leppang mega. Engka sidi biccu, ipilesi kaminang makalujue tappana, de. Ke makkoro biasa ko meloki lo masigie. Ipilei ro kaminang majae tappana ero di, makalujue. Ampai masessani kasi puimang ko meloi nabukka, nadiki-dikipi. Appanna-panna narampu isopei. Masya Allah. Tapi Bunda, meloka makkutana sebelum saya akhiri ceramah ini. Kira-kira ko engka duita 100 sebbu, Bunda? Engka to duita 50 sebbu? Engka to duita 20 sebbu? Takkacilla i dui 2 sebbu e. Okko kantotta lalo celengangnge ko elota. Pertanyaannya, doi kegae tapattama? Ye? Ibu? Doi kegae tapattama? Degaga sisa tapattama? Ih, la sekke. 100 sebbu, 50 sebbu, 20 sebbu, takkacillai dui 2 sebbu yako kantotta. Lalo celengangnge ko elota, Bunda. Doi kegae tapattama? 2 sebbu, ayo, Ustaz. Iya. Nasaba iya ko 100 sebbu melo ipattama, mapettang pakkitai lisu. Kamakko. Di, Budi? Kalau 2.000 kita masukkan istiqamah, insya Allah itulah yang akan menjadi penerang di alam kubur. Itulah yang akan menjadi cahaya nanti dalam kubur. Buruni buku-buku e, Bunda. 2 sebbu setiap hari tapattama okko masigita e, tapattama okko celenganna Paskas. Itulah yang akan menjadi pelindung, itulah yang akan menjadi teman setia nanti dalam kubur kita. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apa nih, Dek? Yang terakhir, menyambut bulan suci Ramadan, yang ketiga adalah banyak beristighfar. Memohon ampun kepada Allah, Bunda. Deh. Makanya, ya ko meloki beristighfar, usahakan ki, Bunda, setelah selesai sholat maghrib, ya, tapi ko de tolle pale, ko puraki massempajang isya, ko de pale tolle pale, ya ko meloki massempajang tahajud, sebelum sholat tahajud, massempajang toba ki jolo di. Biasa moki massempajang toba, Bunda? Alhamdulillah. Niatnya usalli sunnatat taubah. Iya. Ustaz, de ku apa lagi bahasa Arabna, Ustaz? Ipabbasogi ni, idi mani. Eh, Puang, meloka massempajang toba ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allah. Cocok mato. Baca ki Al-Fatihah di rakaat pertama, lanjutkan Qul ya ayyuhal kafirun. Di rakaat kedua, Al-Fatihah dan setelah itu pangumpuna surah Al-Ikhlas. Tapalamo surah Al-Ikhlas? Ya, pada tapale Qul huwallahu ahad, silampe-lampe mo itu. Dek, setelah sholat taubat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Akkani jarita ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, melo naki kasi tama Ramalang, Puang, eh, tapasiruntu ke kasi Ramalatta, Puang, eh. Sebelum saya masuk di bulan Ramadanmu, ya Allah, tadampengi kasi sininna dosa-dosaku, Puang." Taillauni ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tadampengi kasi dosana kasi matakku, Puang. Iyana kasi matakku, Puang, we, sesse kasi lakkaikku, Puang, eh. Kamata-mata kasi, Puang. Masessa tu kasi lakkaikku, Puang, eh, nasaba agi-agi naita iye matakku iya toro kasi melo pelli." Illau memang ni ko Puang Allah Ta'ala. Naita tauwe majilbab sisesa, we, melo toi melli sisesa. Makkedani kape-kapena oto tere i monri, "Ajjamaki aya, passisesa baineta." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sholat sunnah taubat. Dek, biasa pada moki moto massempajang tahajud, Bunda? Biasa mana moki moto ko tangnga benni mi? Iye, moto ki maga? Oh, atau ki moto teme. Iya, ternyata tidak semua orang yang tidur lalu kemudian bangun kencing, Bunda, tidak semua orang diberikan itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu panritae, kencing itu adalah alarm dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ya ko motoki, purani matinro nappa motoki mawenni, usahakan ambil air wudhu, sholat ki dua rakaat, sholat tahajud. Itu adalah alarm yang Allah berikan kepada kita. De'na yang manenna to matinroe, moto melo teme de. Ternyata itu adalah sinyal dari Allah. Natedduki itu Puang Allah Ta'ala melalui nikmat kencing itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkuaniro kapang giat-giat untuk menyambut bulan suci Ramadan. Yang pertama adalah ilmu, yang kedua adalah riadah, dan yang ketiga adalah beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro kapang wala siparangarangeng aja nak makkutana maka ditambai pigato de. Yang jelas, melo nappaja. To manre to na beppa. Ye, lo nakki monri passadiai. Nasaba tette 5 melo nalisu.